yie nyei nyungc-nyungc sic se kungx morngh hnaangx. Maiv gunv duqv nzengc lungh ndiev se maaih lamh longc. Taux hnoi meih doix yie maiv dorh duqv haaix nyungc. Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Corc njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maiv ziex duqv longc faix jiex. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic doix diuc Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, maiv hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic taux faang. Njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuo dorngx. Meih ganh nzuonx daaih goiv hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic doix diuc Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, maiv hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic taux faang. Njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuo dauh. Meih ganh nzuonx daaih goiv hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih faan waac zaamc longx hnyouv duqv buangh doic yiem naaiv caux mbuo mienh muoz dauh nyei oix zanc naaiv. Ih hnoi aengx zoux yie ndau waac, gu'liuz fin-saeng oc, fin-saeng aac. Mv haiz fin-saeng nyei qiex naaiv. Haiz loh, haiz aqv. Zoux yie bun dauh dauh lorqc, gengh hneiv haic, aengx duqv buangh aqv. Liuz nor, zanc fim fin-saeng aengx gorngv deix waac zoux yie deix mienh muoz fin-saeng aac. A'hneiv zoux yie taux mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, bun mbuo ih muonz duqv daaux nqaang nzuonx mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv mbuo buangh doic, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz ndoqc deix nyei, maaih i dauh fin-saeng mv daaih, mbuo dauh haiz ndoqc ndoqc deix nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, muonz se maaih wuov guv liemh fin-saeng die njaaux Ging-Sou, mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Zeiz nyei. Zengc mbuo buo dauh kungx gorngv waac zoqc nyei mienh hnangv. Ih muonz aqv, gorngv waac camv nyei mingh nzengc aqv. Zengc mbuo gorngv waac zoqc nyei naaiv njiec hnamv nzunc naaiv, mv haih gorngv waac zoqc loh, zuqc tengx jienv gorngv waac camv deix, saeng aac. Yie yaac gorngv camv nyei, saeng aac, yie gorngv camv nyei lorqc. Gorngv camv haic. Zinh ziangh se ndau wuov, gorngv heuc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng nor, ninh nyauv jienv ninh gorngv ninh zorc liuz, ndau jaa-sic mv gaengh ziangx, yaac mv gaengh haih bungx buoz. Ninh gorngv dangh ninh nzaaux dangh buoz nor ninh bieqc nor. Se nor se donx dien orqc, se nor dangh yaac fuqv fin-saeng maanc nqa'haav gan nqaang daaih. Aengx caux ndau wuov Lai Jiex fin-saeng nor, ninh mv duqv kungx orqc, ninh zuqc mingh wuov, norm wuov sin-sei yinh yiem wuov jiex meih kunx maiv mbong laangz maaih jiu-baang mienh muoz duqv mingh nzuonx mingh caux Ziouv yiem. Naaiv ninh mbuo zuqc mingh tengx norm sei yiem wuov kunx maiv mbong oc. Ih hnoi yie haiz gorngv benx deix ndau wuov goiv mengh nyei mienh muoz fai benx zuqc haaix dauh naaiv muangx maiv nangc zien, muangx maiv nangc hiuv laaix se yie gorngv benx zuqc goiv nyei, goiv dongh yie naaiv dienx taaih zinh ndaangc yie naaiv dienx taaih wuov, zoux jiex dienx taaih gong dauh wuov, ninh nyei mienh muoz duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv nor. Ninh mbuo zuqc mingh mbenc sei mbenc yinh la'haaix nor se Lai Jiem fin-saeng oix zuqc mingh tengx ninh mbuo orqc, se daaih nor mv duqv daaih. Mv baac yaac fuqv fin-saeng naaiv dangh gan nqaang daaih nyei oc, mienh muoz, gan nqaang daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor, tov fin-saeng mbuo yietc dauh gorngv dien gorngv jiex daaih norm leiz-baaix se zoux deix haaix nyungc gorngv liuz nor, dangh mbuo nqa'haav maanc daux gaux weic, maanc daux gaux. Ndau wuov bun, ndau wuov za'gengh fin-saeng ndaangc maah, fin-saeng jiex daaih norm leiz-baaix mingh zoux deix haaix nyungc gong fai mbuo buangh jiex norm leiz-baaix nzuonx daaih nqa'haav naaiv. O, se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Dorh jienv duqv mingh aqv. Taiv-Guoqv bieqc wuov domh zuangx wuic liuz nzuonx daaih, maaih camv nyungc gong aqv, qiemx zuqc mbenc sou camv gau liuz yaac mv duqv hnangv ndaangc wuov se yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix lauh lauh se maaih norm longc diqv dien qangx mingh tiux wuov ga'fei, ga'fei lomc. Baac jiex daaih nzuonx daaih mv deix i norm leiz-baaix zungv duqv mingh tiux ga'fei lomc aqv. Zuqc zueiz jienv nor mbenc sou, mbenc sou daaih wuov, jomc norm hlaax aengx maaih wuov mingh Ki Yongh fin-saeng mbuo bung ninh mbuo maaih wuov domh mienh wuic, maaih njaaux Ging-Sou yietc hnoi. Liuz oix zuqc longc gaanv jienv ziangh hoc mbenc sou naaic. Liuz aengx gaax bieqc fai hlaax jomc hmz hlaax fai aengx maaih dongh wuov deix gong-mienh yiem wuov Laauh Guoqv daaih, yiem Yesu mienh gorn fungx daaih, yaac oix gaanv jienv mbenc, haiz mbenc deix daaih haih hniev bun yie. Oix zuqc tengx jienv daux gaux weic oc, tengx jienv daux gaux weic bun yie. Liuz aengx bieqc norm hlaax daaih cuotv mingh aengx oix mingh mangc jiu-baang. Jiu-baang daaih ih zanc maaih dingc daaih ih zanc maaih 400 norm jiu-baang dorn dongh wuov mv gaengh maaih gong-mienh dorh, mv gaengh maaih gong-mienh dingc duqv dorh, oix zuqc mingh mangc dangh gaax liuc mingh liuc leiz dangh. Liuz bun ninh paaiv gong-mienh mingh dorh, mingh liuc leiz mingh wuov dorh deix siang jiu-baang dorn. Hnangv naaic nor, nyei gong-bou nyei jauv se hnangv naaic hnangv lorqc. Liuz, se gong gengh camv lorqc. Yaac laengz zingh haiz gorngv fin-saeng mbenc Ging-Sou bun taux mienh. Liuz nor aengx haiz gorngv maaih jiu-baang dorn, maaih 400 norm jiu-baang dorn. Ih zanc se benx jiu-baang dorn, maanc-maanc naaiv benx ndau jiu-baang hlo, benx domh jiu-baang, maanc hlo jienv mingh. Se laengz zingh hiuv duqv gorngv naaiv se maaih jiu-baang dorn cuotv jienv daaih, cuotv jienv daaih se haih maaih camv jienv mingh. Se laengz zingh Tin-Hungh aqv, gengh haih longc hnyouv haic. Hnangv naaiv guei fin-saeng, jiex daaih norm leiz-baaix zoux deix haaix nyungc fai fin-saeng? O, jiex daaih norm leiz-baaix se daaih yie loz hnamv taux yie ganh gunv jangx zuqc gunv gox nor gunv zoux mv cuotv haaix nyungc orqc. Liuz deix maaih deix gong la'nyauv lorqc, mbenc sou yaac mbenc mv nangc cuotv hnangv fin-saeng fin gorngv nor. Liuz wuov hniev nyei, liuz za'gengh nor, mbuo ganh zoux gong mv cuotv luonx la'haaix liuz mbuo haiz hnangv naaic mv baac daaih jiex daaih lorqc, jiex daaih naaiv se nyei weiv yaac fuqv ninh ndortv mingh nor, yaac mingh taux nziaauc deix jiu tong deix hnangv nor. Gengh nuqv naaiv mv maaih haaix nyungc gong lorqc, mv zeiz gorngv hnangv yietc hnoi zaqv liangx liuz mbuo mangc duqv buatc huaanv huaanv mv maaih orqc. Liuz laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh gunv hnangv nor se mbuo haih zoux duqv mbuo haiz liuz mbuo wuov orqc. Laengz zingh oc. Hnamv jienv dauh dauh meih mbuo mienh muoz dauh dauh maaih deix se zoux gong siepv zoux gong mingh deic nyei, maaih da'baav nziex hnangv yie nor, Jangx gong yaac haih duqv zoux camv nyei, mv baac mangc mv buatc haaix nyungc laaix wuov oc. Mv baac hnangv haaix nor baac se mueiz mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei en aqv. Nzunc baav naaic zoux gong camv gau, haiz zoux gong kouv gau, mv baac mangc mv buatc gong. Nyungc gong naaic fin-saeng, nyungc gong naaic benx hniev haic nyei gong. Mienh mangc maiv buatc nyei gong naaic maaih za'gengh maaih camv nyei. Nyungc baav gong zoux mangc maiv buatc. Mv baac se hiuv duqv gorngv se benx domh gong, laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov se yie ganh nyei buonc naaiv ndau wuov maaih ziangh nor leiz-baaix yiem ndau dienx taaih mangc deix mienh lunx mienh zoux gong tengx ninh mbuo. Liuz naaiv laengz zingh Tin-Hungh maaih i dauh ndau wuov mbuo nyei ndau wuov canh zeiv mienh muoz, ndau wuov yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv daaih dauh, yaac yiem Laauh Guoqv yaac daaih dauh. Ninh mbuo mv funx jienv daaih taux Taiv deic, mv baac se ninh mbuo daaih taux bieqc taux Laauh deic mingh. Liuz naaiv aengx buangh jienv ndau wuov Laauh deic nyei mienh muoz, ndau wuov canh zeiv mienh muoz naaiv heuc jienv ninh mbuo yietc zungv daaih. Naaiv ninh mbuo yaac daaih nor, hnangv gorngv daaih taux naaiv, daaih taux ndau gapv-jaaix cuotv aqc gorx oc, mbuo ziouc ninh mbuo mv zuqc zoux sou ndaangc nor, borngz jienv daaih taux gapv-jaaix daaih zuqc zoux sou nor. Naaiv ninh mbuo za'gengh zoux sou aqc nyei. Mv baac se Tin-Hungh dorh jienv duqv taux naaiv daaih zingh maaiz daaih, se buangh doic ninh mbuo koi norm wuic lorqc, ndau wuov Janx koi wuic naaiv, ninh mbuo caux Janx koi wuic, mienh lunx mienh wuic. Mv norm wuic naaiv se benx zuqc ndau wuov hnangv ndau wuov mbuo mbong zaangc nyei fingx-fingx nyei wuic caux jienv yie mbuo Janx-Taiv nyei mienh lunx mienh nyei wuic. Maaih mienh camv nyei. Ninh mbuo gorngv nziex maaih 3000 fai, mv baac yie daaih weic zuqc ndau wuov daaih aqc haaix nor daaih maiv taux, daaih mv taux 3000, mv baac hnangv daaih cin lengh 2000 nor taux nyei mienh lunx mienh. Yiem ndau wuov guai naaiv wuic yiem nitv jienv nyei biauv ndau fatv nyei, ndau wuov yiem ndau domh horqc dorngh, ndau wuov daaih taux naaiv heuc gorngv, se meih yiem go haic fai? Ninh gorngv, o, meih yiem haaix laeh? Yie gorngv, ninh mbuo gorngv ninh yiem Zingh Haaix nor, yiem Zingh Haaix nor. O, yiem Zingh Haaix naaic norm dorngx go yie mv baac mingh nyei, yie naaiv mingh Zingh Haaix nor, 200 lengh norm dongc oc. Ninh gorngv ziangh hoc mingh buangh ninh mbuo, yie heuc ninh mbuo fungx ndau wuov ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, wuov janx heuc location wuov oc, ninh mbuo dorngx wuov yiem haaix nor, ninh mbuo yie fungx daaih yiem jienv maengx nyei biauv henx. Yiem Zingh Haaix oc, naaiv mbuo yiem Zingh Maaiz oc, o, yiem Zingh Maaiz nor, yiem duqv naaiv fatv yie nor. Duqv buangh ninh mbuo haiz longc hnyouv haic, se longc hnyouv duqv buangh ninh mbuo daaih, haiz ninh mbuo yiem go daaih, mv baac duqv buangh ninh mbuo nor, mbuo zuqc yiem wuic nor, duqv buangh i norm ziangh hoc dorngx caux jienv gorngv waac la'haaix, caangh laangh gong nyei jauv la'haaix, za'gengh haiz longc hnyouv haic, longc hnyouv haic. Ok, naaiv mienh muoz, tengx jienv jiex sai oc, tengx jienv jiex sai, tengx jienv fungx bun dieh dauh tengx jienv muangx, tengx jienv lengc jeiv nyei mbuo nyei ndau wuov biauv zong muoz yiem mingh dieh norm dorngx, dieh norm laangz fai dieh norm guoqv, dieh norm saengv, mbuo yiem leih go wuov mbuo maaih naaiv Facebook jiu tong duqv nor, mbuo zorqv zatv fungx bun ninh mbuo oc, zatv fungx bun ninh mbuo, fungx bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv yietc longx nyei, fungx bun mbuo nyei ong, mbuo nyei gox, mbuo nyei maa die wuov yietc longx nyei, fungx bun ninh mbuo haaix nziaauc doic zeiz, tengx jienv jiex sai oc, tengx jienv jiex sai bun mbuo dienx taaih nyei gong mienh, fin-saeng njaaux nyei waac benx daaih kouv nyei, ninh naaiv bun dauh dauh yietc duqv haiz nyungc oc. Se laengz zingh. Liuz nor ndaangc mbuo oix muangx Ging-Sou nor, dapv ba'lienh fin-saeng dorh Ging-Sou. Liuz nor mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux nor tov ndau wuov za'fin fin-saeng tengx daux gaux weic oc, tengx daux gaux weic. Mbuo daux gaux weic se yie ganh maaih nor maaih beiv biaa norm houx dauh yie naaiv. Dangh mienh muoz maaih haaix nyungc bun yie mbuo tengx daux gaux weic nor, dangh nqa'haav laai yie mbuo aengx maaih daux gaux weic nor fiev njiec oc, fiev njiec nor yie mbuo tengx jienv daux gaux weic mienh muoz oc. Da'yietv nor se tov daux gaux weic wuov mienh lunx wuic yiem naaiv Taiv deic, mbuo jiez gorn njang hnoi oc, ndau wuov se maaih zien-zien nor maaih Laauh Guoqv nyei mienh muoz, mienh lunx mienh, aengx caux naaiv Taiv Guoqv mienh lunx mienh bieqc naaiv norm wuic, yiem mbuo domh zuangx dorngx yiem wuov jiex Zingh Haaix Saeng wuov oc, yiem wuov Meiv Janv deic, Meiv Janv Nquenc Zingh Haaix Saeng, yiem naaic oc. Se maaih ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng caux ndau wuov Jiem En fin-saeng, hnangv daaih maaih camv dauh nyei bei, yie hiuv duqv mv deix i dauh hnangv mbuo mienh aqv, mbenc Ging-Sou bun mienh lunx mienh. Tengx jienv nyei daux gaux weic mv deix i laanh oc. Liuz naaiv aengx daux gaux weic ndau wuov Laav Jiem oc, Laav Jiem fin-saeng duqv mingh wuov jiex kunx Meiv Mbong wuov, ndau wuov tengx ndau wuov sin-seix yinh goiv nyei mienh muoz duqv mingh caux Ziouv yiem. Aengx da'faam nor tov fin-saeng daux gaux weic deix yie, yie ganh nyei buonc oc, yie oix zuqc tov sou mingh cuotv guoqv. Mv zeiz tov sou cuotv guoqv, tov sou bieqc Janx nyei guoqv oc. Mbuo tong nor mbuo mingh nduqc norm guoqv haaix nor ninh hec nyei. Mv baac mbuo yietc nzunc mbuo yietv cuotv mingh yietc guoqv mingh caux norm guoqv nor, yiem norm guoqv bieqc norm guoqv, norm guoqv nor ninh aqc, ninh za'gengh aqc nyei nor, oix zuqc Hnangv gorngv tov naaic visa nor, i buo hnoi visa zoux i nzunc tov naaic haiz gengh haiz aqc nyei orqc, aqc nyei. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Naaiv taux njang hnoi hnangv hnoi naaiv yie zuqc njiec Saint Louis mingh tov. Naaiv zinh maaiz nor maiv tov, maiv lamh dorngx tov, maiv lamh dorngx zaah, hnangv gorngv zaah mbuo la'haaix, zaah mangc mbuo caux ninh mbuo jiu tong la'haaix, gorngv waac la'haaix nor, yie naaiv zinh maaiz maiv dorngx nor se zuqc njiec Saint Louis. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Yaac aengx daux gaux weic deix ndau wuov, jangx wuov guei liemh fin-saeng nyei dorh orqc, ndau wuov weic zuqc ndau wuov guei fin-saeng nyei weic yaac fuqv duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem mi'aqv nor, hnangv daaih nqa'haav yiem nqaang nor hnangv daaih maaih deix, hnangv daaih hnyouv nzauh fai maaih deix haaix nyungc yiem wuov hnyouv la'haaix haiz zeiz lorqc, mbuo hnamv nyei mienh duqv mingh caux Ziouv yiem, hiuv duqv ninh mbuo mingh yiem longx nyei dorngx, nqi yiem dorngx, mv baac mbuo nqa'haav nqaang mbuo jangx haic nyei, mbuo zuqc mbuo hnamv orqc. Aengx tov daux gaux weic dauh ndau wuov mbuo duqv gorx, mbuo duqv youz mv bei ndau wuov Yauh Horc orqc, ndau ninh gorngv yiem Meiv Guoqv nor ninh benx ndau wuov stroke nor fai nqorngv-famv nyei baengc zoux bun mbuo sin haiz mbai nyei wuov, naaiv yangh jauv zaux maiv henv fai buoz maiv henv deix wuov norm baengc orqc. Nor se heuc Yauh Horc nor dangh tov fin-saeng daux gaux. Liuz nor, hnamv daaih fin-saeng mbuo maaih deix hnyouv daux gaux fai? Yie ganh yaac mbuo oix maaih buonc juangc jienv daux gaux weic taux wuov mbuo baav bung maengx nyei jiu-baang. Se oix gorngv diqv dien taux gorngv wuov ndaangc jiex daaih se da'yietv daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh duqv sienx Ziouv yiem naaiv Việt Nam daaih duqv 27 hnyangx, heuc jienv 27, 28 hnyangx naaiv daaih se mbuo duqv mbuo Iu-Mienh yiem Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv faan mbuo nyei Ging-Sou, faan Baaux Nzung Sou. Ih hnoi mbuo ih lengc jeiv mbuo duqv mbuo nyei waac daaih doqc benx mbuo nyei, doqc duqv Ging-Sou daaih doqc benx mbuo nyei waac, duqv Baaux Nzung Sou daaih ceng Tin-Hungh longc mbuo nyei waac. Jiex daaih duqv 20 lengh hnyangx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam zungv gaengh zuqc maaiz buonv Ging-Sou, zungv gaengh zuqc maaiz buonv Baaux Nzung Sou. Liuz jiex daaih mv nzunc se mv maaih wuov, mv maaih ganh norm dorngx daaih tengx aqv. Lengc jeiv se Janx-Zei Guoqv zoux Baaux Nzung Sou daaih norm-norm jiu-baang oix zuqc ganh lengc jeiv maaiz. Ih ndaangc duqv dingc daaih caux wuov Naamh Bung Maengx nyei gong-mienh caux Baav Bung Maengx nyei gong-mienh duqv dingc daaih zoux wuov 27,000 buonv Baaux Nzung Sou yiem naaiv Việt Nam deic-bung. Liuz nqa'haav liuz aengx caux Baav Bung Maengx yunh hiaang fin-saeng gorngv taux nziex nzauh heix Baav Bung Maengx longc Baaux Nzung Sou zoqc haic. Liuz aengx jamv njiec daaih zoux 20,000 buonv hnangv. Hnangv naaic se yie mbuo Naamh Bung Maengx naaic, yie mbuo nyei, yie mbuo Naamh Bung Maengx mbuo mingh jiu-baang nyei mienh houz se maaih 5,000 lengh zungv gaengh nangc taux 6,000. Liuz mv baac yie mbuo longc Baaux Nzung Sou 7,000, 7,000 yie mbuo longc camv jiex ndaangc mbuo mienh houz daan. Liuz mv baac Naamh Baav Bung Maengx se ih zanc hiuv duqv gorngv mienh houz laaix maaih aav lamh deix taux 25,000 mbuo Iu-Mienh. Mv baac haiz yunh hiaang fin-saeng gorngv wuov norm-norm jiu-baang daaih njiec mbuo longc Baaux Nzung Sou zungv longc mv gaengh taux 10,000 buonv Baaux Nzung Sou. Liuz mv baac yie hnamv taux naaic yie haiz nzauh orqc, nzauh taux ih jaax hnoi mienh youz maiv oix doqc Ging-Sou, youz mv oix maaiz longc maaiz Baaux Nzung Sou daaih weic ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv za'maaih ziepc lengh cin mienh mbuo mv maaiz Baaux Nzung Sou. Mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo hnangv haaix nor. Ninh mbuo zoux gong-mienh porv mengh bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai, fai ninh mbuo yaac mv gaengh mengh baeqc dongh mv buonv siang-Baaux Nzung Sou nyei jauv hnangv haaix nor. Liuz buatc ih jaax hnoi nyei mienh aah, za'gengh leih Tin-Hungh go jienv mingh, mv oix doqc Ging-Sou, mv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, mingh zoux leiz-baaix yaac mv oix dorh Ging-Sou, yaac mv dorh Baaux Nzung Sou aqv. Mbuo hnamv taux norm dorngx mbuo haiz hnyouv mun, mbuo haiz nzauh. Mbuo hiuv duqv gorngv aengx mingh nqa'haav hingv nyei jauv laaix jiu-baang, Iu-Mienh jiu-baang mbuo yiem naaiv Việt Nam bung hnangv haaix nor mbuo mv gaengh hiuv. Mbuo oix mienh muoz mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih, oix mbuo mienh muoz mbuo maaih buonc tengx jienv daux gaux weic, daux gaux weic ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Mienh gengh ndortv njiec, mienh mv daux gaux ndortv njiec, mv doqc Ging-Sou ndortv njiec, mienh mv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mienh yaac yietc buonv Baaux Nzung Sou laaix 100 lengh cin hnangv, mv baac mienh zungv mv oix maaiz mi'aqv. Hnangv naaic mbuo haiz gengh jangx taux naaiv mbuo haiz wuov hnyouv mun nyei nyungc wuov. Mbuo oix juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh hlo jiex maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, Ziouv dongh zoih ziouv nyei Ziouv, zoih hungh nyei Hungh, Ziouv ganh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh lengc jeiv bun yie mbuo Iu-Mienh duqv sienx Ziouv daaih, mbuo yiem naaiv Việt Nam deic-bung duqv 20 lengh hnyangx. Jiex daaih yie mbuo yaac duqv lengc jeiv mbuo maaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih weic kuv fienx nyei gong jiex daaih duqv 30 hnyangx naaiv, mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zaaix mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih gapv zunv doic, bun mbuo juangc jienv nyei mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ih zanc yiem Taiv-Guoqv dingc jienv aengx oix maaih mienh lunx mienh nyei wuic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yiem dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, naaiv jiem fin-saeng caux jienv ciev bieiv mbenc norm wuic bun mienh lunx mienh, maaih Laauh Guoqv nyei mienh lunx caux Taiv Guoqv nyei mienh lunx mienh. Liuz yaac tov Ziouv bun Singx Lingh nyei qaqv weic nzie jienv weic dorh jienv bun Yauh Fuqv fin-saeng die caux jienv Jiem En fin-saeng weic mbenc Ging-Sou daaih weic njaaux norm mienh lunx mienh nyei wuic daaih yiem Taiv Guoqv tengx mienh lunx mienh henv jiex daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv ganh weic tengx jienv norm wuic hinc cuotv daaih weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem mienh lunx mienh. Ziouv aac, mbuo aengx juangc jienv daux gaux tov Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv Zanc Fei fin-saeng. Ninh njang hnoi oix njiec Singx-Lauh mingh tov visa, ninh cuotv liuz mingh bieqc guoqv mingh weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv fin-saeng mingh tov visa yaac dongh ninh mbuo dongh wuov zoux visa bun bieqc guoqv cuotv deic-bung nyei mienh, bun ninh mbuo janx ninh mbuo yaac mv zoux kouv, ninh mbuo yaac mv lorz jauv zaah muonc, mv lorz jauv naaic ndongc haaix aqc. Ziouv tengx jienv nor bun fin-saeng maaih cong-mengh haih maaih guai qauv weic dauh dongh ninh mbuo naaic nyei waac dauh duqv horpc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun Zanc Fei fin-saeng duqv visa daaih cuotv bieqc guoqv mingh weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv dongh wuov fin-saeng die nyei dorc muoc meix, zanc ninh nyei weiv jauv fuqv ih zanc ninh duqv nzuonx Ziouv mi'aqv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh ih zanc yiem njiec nyei mienh muoc meix mbuo hmuangv doic fai maaih mbuo dorn-jueiv guaax fun yietc zungv, tov Ziouv ganh benx orn hnyouv nyei Ziouv, yaac tov Ziouv caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo haih bungx duqv hnyouv, maiv duqv nqoi hnyouv, bungx duqv laangc. Liuz duqv gorngv dongh ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, zaih deix nziouv deix nqa'haav hingv mbuo duqv haih yiem, duqv mingh buangh yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv nor laai fin-saeng muonz ninh duqv bieqc dienx taaih daaih weic ninh mingh weic Ziouv nyei gong ziex nyungc. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh ninh, yaac tengx jienv ninh haih zoux duqv deix gong weic mbenc duqv gong nqoi. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv. Ziouv aac, aengx tov Ziouv tengx jienv maaih dauh gorx fai baeqv, Yauh Horc, benx fuqv dongh wuov zaux mun. Ziouv tengx jienv nor, bun ninh sin zaangc maaih baengc, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv cing ndongc haaix. Ziouv hiuv duqv nzengc dongh ninh qiemx zuqc nyei. Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, bun ninh longx daaih, bun ninh maaih qaqv maaih baengh orn, bun ninh kaux wuonv Ziouv, bun ninh ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv daux gaux dongh deix zungv baengc mienh, tov Ziouv ganh tengx jienv liuc leiz yaac zorc bun ninh mbuo nyei baengc. Norm hoc mbuo jiez gorn juangc jienv hoqc Ging-Sou aqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv bun ninh saeng die njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, njaaux bun mbuo juangc jienv hoqc, bun mbuo haih hoqc duqv bieqc hnyouv, bun mbuo muangx nyei mienh, bun mbuo liouc hnyouv zimh jienv muangx taux baac, bun mbuo haih duqv Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei sienx fim, mbuo hiuv duqv Ziouv longx jienv, longx jienv faaux. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Mienh muoz oc, ih zanc se mbuo bun ziangh hoc ndau wuov guei fin-saeng oc, porv ndau wuov Ging-Sou bun mbuo. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Oc, laengz zingh oc. Ih zorqv naaiv faaux. Oc. Oc, ndau wuov ih ndorm naaiv mbuo juangc jienv hoqc taux ih muonz lorqc, mbuo nyei maaih deix lungh ndorm maaih deix lungh muonz mv baac juangc jienv hoqc taux I^saa^laa^en Mienh zuqc ninh mbuo nyei win-wangv guaatv oc. Naaiv se yiem wuov Da'nyeic Hungh Douh 17 zaang ndaauv deix nyei oc, 17 zaang da'7 mingh taux 23 yiemc. Mv baac mbuo juangc jienv doqc mangc gaax oc. Naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih weic zuqc I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz dorngc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, leih ndutv I^yipv nyei Faalo Hungh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo zaangc nyiec nyei zienh yaac ei jienv Ziouv zunc cuotv ninh mbuo wuov deix, wuov ndaangc maengx wuov deix fingx-fingx mienh nyei leiz, caux I^saa^laa^en nyei hungh liepc nyei leiz-nyeic. I^saa^laa^en Mienh beic ndiev zoux naaiv maiv benx nyei sic dorngc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem norm-norm mungv weic ganh ceix yiem hlaang zaangc zienh nyei dorngx, yiem maaih laauh zuov nyei dorngx taux weih wuonv nyei zingh. Yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm mbong-ningv caux diuh diuh domh ndiangx ga'ndiev, ninh mbuo liepc zaangc zienh nyei la'bieiv caux zaangc E^saa^laa zienh nyei fangx. Yiem hlaang zaangc zienh nyei norm-norm dorngx ninh mbuo buov hung, hnangv Ziouv zunc cuotv ninh mbuo nyei ndaangc wuov deix fingx-fingx mienh. Ninh mbuo zoux waaic sic cuoqv Ziouv qiex jiez. Ninh mbuo baaix miuc-fangx, dongh Ziouv mbuox ninh mbuo maiv dungx hnangv naaiv nor zoux. Ziouv longc ninh mbuo zuangx douc waac mienh. Ziouv longc ninh nyei zuangx douc waac mienh caux gorngv zinh hoz waac nyei mienh, donv I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh, oix zuqc guangc meih mbuo zoux waaic nyei jauv, oix zuqc gan yie nyei lingc caux leiz-latc. Ei jienv yie hatc meih mbuo nyei ong-taaix muangx nyei leiz, dongh yie longc yie nyei bou zuangx douc waac mienh jiu bun meih mbuo nyei leiz. Mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo hnyouv ngaengc hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix maiv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc Ziouv nyei leiz-latc, yaac guangc ninh caux ninh mbuo nyei ong-taaix laengz nyei ngaengc waac caux donv ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo mingh gan maiv lamh longc nyei miuc-fangx. Ninh mbuo ganh ziouc maiv lamh longc mi'aqv. Ninh mbuo zuotc weih gormx ninh mbuo wuov deix fingx-fingx mienh. Maiv gunv Ziouv hatc ninh mbuo maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, ninh mbuo guangc Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh hatc nyei yietc zungv leiz-latc, weic ninh mbuo ganh dox i dauh ngongh, dox i dauh zienh benx ngongh dorn nyei fangx, yaac zoux norm Aa^se^laa zienh nyeiz nyei fangx. Ninh mbuo baaix lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, yaac zaangc Mbaa^an zienh. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz longc douz buov ziec fongc horc. Ninh mbuo buov guaax, ninh mbuo mbouv guaax zoux faatv, yaac maaih ganh ziux Ziouv mangc zoux waaic sic cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Weic naaiv Ziouv nouz haic I^saa^laa^en Mienh, zunc ninh mbuo cuotv, maiv bun ninh mbuo yiem ninh nyei nza'hmien, kungx zengc Yu^ndaa Fingx hnangv. Liemh Yu^ndaa Fingx yaac maiv ei Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ninh mbuo gan I^saa^laa^en Mienh liepc daaih nyei leiz. Ziouv ziouc nqemh I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx, bun ninh mbuo zuqc kouv yaac zorqv ninh mbuo jiu bun caangv ninh mbuo wuov deix mienh nyei buoz-ndiev, zunc ninh mbuo cuotv ninh nyei nza'hmien. Ziouv betv I^saa^laa^en Mienh cuotv Ndaawitv nyei douh zong liuz, ninh mbuo ziouc liepc Ne^mbatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux ninh mbuo nyei hungh. Ye^lo^mbo^am baeng I^saa^laa^en Mienh guangc maiv gan Ziouv, yaac bun ninh mbuo baamz zuiz hlo haic. I^saa^laa^en Mienh gan jienv Ye^lo^mbo^am baamz nyei yietc zungv zuiz, ninh mbuo maiv guangc. Taux nqa'haav laai Ziouv zunc ninh mbuo cuotv, maiv bun ninh yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv naaic longc ninh nyei bou zuangx douc waac mienh gorngv nyei waac. I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem ganh nyei deic-bung zuqc guaatv mingh taux Atc^si^lie Deic-Bung, corc yiem naaic taux ih jaax hnoi. Gorngv taux se Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh naaiv, ndongc wuov ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hatc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo ei jienv, ninh mbuo maiv daan ninh mbuo ganh zoux, mv baac ninh mbuo yaac caux jienv ei naaic Ye^lo^mbo^am Hungh zoux nyei sic. Ye^lo^mbo^am Hungh liepc nyei leiz se waaic doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz. Ih naaiv oc, Ye^lo^mbo^am zoux nyei sic se I^saa^laa^en Mienh nyei hungh Ye^lo^mbo^am liepc nyei leiz, maiv doix Tin-Hungh nyei. Ye^lo^mbo^am liepc miuc-fangx, ninh gorngv, Naaiv meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv wuov dauh. Naaiv se yiem Yietv Hungh Douh 12 zaang nyei 18 yiemc gorngv taux naaiv orqc. Mbuo za'gengh peix fuc nyei, ndongc wuov I^saa^laa^en Mienh naaic aqv, ninh mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, ninh ganh nyei buoz dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, buangh ziex nyungc yiem I^yipv Deic-Bung zuqc siouc kouv zuqc hoic ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv yietc kang jiex yietc kang. Laaix I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv sienx Tin-Hungh haih tengx ninh mbuo, maaih gox wuov baan cingx daaih oix zuqc yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx, zuov taux ninh mbuo daic nzengc, dongh lunc deix wuov baan da'nyeic baan mienh cingx daaih duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac dongh naaiv ninh zoux hungh diex aqv, Ye^lo^mbo^am naaiv dauh naaiv, ninh horpc zuqc ndongc wuov nuqv dongh wuov I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc nyei jauv bun ninh mbuo mangc. Ninh horpc zuqc dorh ninh mbuo caux jienv nitv Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx ninh ganh aengx liepc dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz daaih caux jienv I^saa^laa^en Mienh nyei fih hnangv nyei zoux dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo maiv dungx zoux nyei jauv, se baaix miuc-fangx, zaangc ziex nyungc Mbaa^an zienh, zaangc wuov E^saa^laa zienh lo haaix ziex nyungc jauv. Naaiv za'gengh zoux bun Tin-Hungh qiex jiez haic. Ga'ndiev gaax ninh gorngv, Ye^lu^saa^lem go haic, yiem naaiv baaix naaiv dauh duqv aqv. Ninh nyei eix se, Ye^lo^mbo^am nyei hungh nyei eix se, ninh kungx kungx nzauh taux ninh ganh nyei mengh dauh, nzauh taux ninh ganh nyei lingc, nzauh taux ninh oix duqv zueiz hungh weic hnangv. Hnangv naaiv ninh cingx daaih nzauh heix, se gorngv ninh mv zoux yietc norm ziec-dorngh daaih bun naaic ndongc wuov I^saa^laa^en Mienh mingh baaix mingh zaangc Tin-Hungh nor, nzauh heix ninh mbuo mingh wuov Ye^lu^saa^lem buoqc zaangc Tin-Hungh. Za'heix ninh mbuo mingh taux wuov aengx zuqc nduov wuov Ye^lu^saa^lem nyei, Yu^ndie nyei yietc zungv nduov Yiutai Mienh naaic nduov ninh mbuo, ninh mbuo ziouc haih mbienv hnyouv daaih aqv, zoux haic ninh, nduov bun ninh mbuo aengx haih duqv gapv zunv Yu^ndaa nyei fingx orqc. Naaiv se Ye^lo^mbò^am hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei sic. Hnangv nor ninh cingx daaih gorngv, O, Ye^lu^saa^lem za'gengh go haic, meih mbuo mingh buoqc zaangc nor, za'gengh aqc haic, nyauv haic, mingh mv taux. Mingh duqv taux yaac go kouv aqc duqv mingh. Heuc ninh mbuo ninh ganh liepc norm daaih yie naaic, bun ninh mbuo yie naaic buoqc zaangc aqv duqv, mv dungx mingh Ye^lu^saa^lem aqv. Naaiv se ninh nyei waaic nyei orqv nyei za'eix. Weic zuqc yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh gorngv, ninh oix bun ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh naaic dorh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh liepc daaih wuov norm dorngx, Tin-Hungh ginv daaih wuov norm zorngx. Mv zeiz ninh mbuo oix yiem haaix yiem, ninh mbuo ganh liepc duqv, mv zeiz hnangv naaic orqc. Ninh mbuo ziouc ceix yiem nduov Mbetc^en, ninh ceix naaic nduov, naaic dauh Ye^lo^mbò^am ceix buo norm dorngx. Ninh ceix yiem norm ninh yiem nyei dorngx ninh jiuv liuz, ninh aengx ceix norm yiem Mbetc^en Zingh. Naaiv se yiem Da'yietv Hungh Douh 12 zaang 29 yiemc gorngv taux naaiv. Aengx taux da'faam norm ninh aengx ceix norm yiem Ndaan Fingx. Naaiv yaac yiem nduov da'duoqc yiemc Ging-Sou gorngv taux naaiv orqc. Ninh hnangv nor zoux daaih se weic bun naaic I^saa^laa^en Mienh hungh hec deix mv mingh go, taux mv zuqc mingh go, mv zuqc longc ziangh hoc camv, mv zuqc kouv, mv zuqc ndortv bienh fuix ndo wuov nyungc orqc. Liuz ninh mbuo ziouc duqv taux zaangc zienh nyei dorngx, zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Mv baac za'gengh nor, ninh mbuo naaic ninh horpc zuqc gorngv, mv gunv ninh liepc daaih dorngc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh aengx liepc daaih aeqv, bun nduov I^saa^laa^en Mienh, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor, mbuo hnamv daaih ganh nyungc jauv. Mv baac ninh zoux naaiv nduov ngongh dorn nyei fangx daaih bun I^saa^laa^en Mienh zaangc gorngv, Ov, naaiv ninh mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Meih mbuo nyei Tin-Hungh dongh naaiv dorh meih mbuo cuotv I^yipv wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv za'gengh dorngc haic Tin-Hungh. Naaiv za'gengh bun nduov Tin-Hungh qiex jiez haic weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei qaqv, Tin-Hungh ganh nyei lingc, Tin-Hungh ganh nyei buoz, Tin-Hungh ganh nyei hnyouv dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi. Mv baac ih zanc I^saa^laa^en Mienh nyei hungh hnangv nor doix-dekc Tin-Hungh zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv. Liuz ninh ceix ziec-dorngh yiem hlang nyei dorngx baaix zienh. Naaiv yaac yiem naaiv nduov Da'yietv Hungh Douh 12 zaang 31 yiemc naaiv ninh gorngv taux norm dorngx. Ninh aengx gorngv, orn naaiv, orn maiv zeiz Lewi Mienh zoux sai mienh. Naaiv Ye^lo^mbò^am zoux nyei sic za'gengh dorngc, doix-dekc Tin-Hungh nzengc, mbienv hnyouv nzengc aqv, huin ninh nyei diqc daanx bun Tin-Hungh. Ninh mv dorh I^saa^laa^en Mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh aengx ceix ziec-dorngh yiem hlang nyei dorngx se yiem mbong-ningv gu'nguaaic, yiem wuov ndiangx, domh ndiangx gorn lo haaix. Ging-Sou gorngv norm-norm mbong-ningv gu'nguaaic, aengx nduov caux yiem diuh diuh domh ndiangx gorn. Naaiv za'gengh hnangv nduov mbuo benx Tin-Hungh nor, mbuo mv zeiz lorqc. Mv baac se gorngv mbuo benx Tin-Hungh mangc mbuo nyei baeqc fingx hnangv nor nor, mbuo za'gengh hnyouv mun gau, za'naaic hnangv gaax dorh ninh mbuo nyei zaux caaiv jienv Tin-Hungh nor, za'naaic mv jangx Tin-Hungh mi'aqv. Dorh naaiv deix hieh zienh daaih div ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo, njoux ninh mbuo cuotv wuov dauh. Naaiv se za'gengh zoux waaic haic nyei jauv oc. Mv baac naaiv a'jang wuov deix naaic benx nduov Yiutai Mienh nyei hungh, Ye^lo^mbo^am, zoux nyei sic. Mv nzunc mbuo mangc taux baeqc fingx ni, baeqc fingx hnangv haaix nor zoux. Baeqc fingx nor, baeqc fingx fih hnangv nyei maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac zuotc ziex fingx dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv wuov deix mienh zoux nyei sic baaix hieh zienh. Naaiv dongh I^saa^laa^en Mienh maiv gaengh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc mbuox ziangx Mose fiev jienv Leiz-Latc Sou, heuc I^saa^laa^en Mienh bieqc naaic Kaa^naa^an Deic-Bung mingh, ninh mbuo cin-maanc maiv dungx zuotc huing nzuonx ninh mbuo wuov deix mienh nyei leiz, ninh mbuo nyei leiz-fingx. Maiv dungx zuotc wuov huing nzuonx ninh mbuo wuov deix mienh baaix ninh mbuo nyei hieh zienh, baaix ninh mbuo nyei hieh miuc-fangx, jaav nyei miuc-fangx. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo daaux nzuonx zorqv Tin-Hungh nyei waac hnangv guangc la'fapv tongv nor guangc mingh. Ninh mbuo ganh ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo maiv dungx zoux nyei wuov deix, ninh mbuo jaa hnangv nor zoux. Naaiv za'gengh mv benx haic orqc, za'gengh doix-dekc Tin-Hungh. Wuov, Tin-Hungh se gorngv Tin-Hungh qiex jiez siepv, Tin-Hungh hnangv mbuo baamh mienh nor, deix mienh naaic, Tin-Hungh mietc mingh lauh aqv orqc. Mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv, nyaangc ninh mbuo daaih. Yiem norm-norm mungv ceix ziec-dorngh, yiem norm-norm mbong-ningv ceix ziec-dorngh, aengx yiem diuh diuh domh ndiangx-gorn, domh ndiangx-ga'ndiev ceix ziec-dorngh. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh zoux aqv. Yiem norm-norm mungv ninh mbuo zoux miuc-fangx nyei dorngx daaih don jienv. Yiem norm-norm mbong-ningv ninh mbuo ceix ziangx. Yiem norm-norm, yiem diuh diuh domh ndiangx nyei ga'ndiev ninh mbuo ceix. Gorngv taux domh ndiangx ga'ndiev nor, yie jangx taux zinh ndaangc dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, m'daaih mienh sipv deic-bung mienv naaic daaih mingh wuov gemh, mingh wuov mbong, mingh wuov domh ndiangx gorn hnangv nor zoux. Mv baac ih zanc mbuo mangc da'fuov fingx-fingx maaih camv gau dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buatc yiem norm-norm mungv naaic, ndo wuov miuc-mienv nyei biauv camv gau, zaangc ganh nyungc zienh nyei biauv camv gau. Mv baac Tin-Hungh nyei ziec, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx se hnangv leiz-baaix dorngh naaic mbuo buatc zoqc gau. Aengx hnangv naaic nor, ih zanc naaiv yie zoux zoux duqv taux Laauh deic, taux naaiv Taiv deic, taux Jaav-Zei Guoqv, yaac buatc fih hnangv nyei. Leiz-baaix dorngh buatc zoqc nyei, mv baac wuov miuc-mienv nyei biauv camv gau, haaix ndau yaac maaih, haaix ndau yaac maaih ceix ziangx. Yiem Taiv deic yaac haaix ndau mbong hlang buatc ninh mbuo ceix norm miuc-mienv nyei biauv yiem jienv wuov. Naaiv za'gengh doix deix naaiv dongh wuov Yiutai Mienh, mv zeiz Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh zoux nyei jauv. Naaiv zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, weic zuqc Tin-Hungh ganh zeix dauh dauh mienh, zeix fingx-fingx mienh cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac ih zanc maaih camv gau, deix ziex fingx nyei zungv la'kuqv nzengc Tin-Hungh, zoux dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei dorngx. Naaiv dongh wuov mbuo dauh dauh mbuo yaac horpc zuqc jangx jienv, maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh yangh naaiv nyungc jauv mingh orqc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh se maiv gamh nziex yaac maiv taaih Tin-Hungh nor, m'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh aqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, mbuo yaac mv guaix yietc dangh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv Tin-Hungh nyei waac, maiv Ging-Sou, ninh mbuo maiv duqv hoqc, maiv duqv hiuv Ging-Sou nyei waac, maiv duqv hiuv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux ninh mbuo daaih laaic duqv ninh mbuo zoux duqv horpc nyei, ninh mbuo zoux jienv mingh aqv. Mv baac dongh hiuv liuz Tin-Hungh wuov deix, Ging-Sou donv liuz wuov deix, Ging-Sou njaaux liuz wuov deix, ninh mbuo aengx zoux nor, ninh mbuo yaac maiv maaih dorngx jaiv sin, ninh mbuo zungv dorngc Tin-Hungh aqv. Zaangc ziex nyungc zienh ziouc maaih hnangv naaiv orqc. Nduov zaangc zienh, ziex nyungc zienh ziouc maaih hopv diuv, maaih hienx auv hienx nqox ih naaic cuotv daaih, maaih nduov hienx sieqv hienx dorn nyei jauv ih naaic cuotv daaih, maaih buov in nyei jauv yiem naaic cuotv daaih, maaih ndouv zinh nyei jauv yiem naaic cuotv daaih, maaih gorngv laih hlopv nyei waac yiem naaic cuotv daaih, maaih gorngv-baeqc yiem naaic cuotv daaih, maaih ziex nyungc lorqc mbuo gorngv mv nzengc mv baac ninh hnangv nor maaih ziex nyungc nyei. Hnangv haaix nor weic zuqc naaiv se za'gengh mv zeiz gorngv doqc, gorngv nyauv dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo za'gengh hnangv naaic zoux nyei. Se gorngv ninh mbuo zaangc zienh nyei dorngx, ninh mbuo nyei maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo yietv mingh zaangc liuz, ninh mbuo yietv mingh zoux liuz ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo zungv oix dorh diuv daaih hopv weic njien-youh, weic a'hneiv nyei jauv. Yietv hopv jienv mingh nor, maaih deix ndongc haaix zungv diuv nquin aqv. Diuv nquin daaih nor, maaih zoux mv benx nyei sic, maaih deix ziouc naaic yangh naaic bieqc taux hienx auv hienx nqox nyei jauv mi'aqv. Aengx maaih taux bieqc taux hienx sieqv hienx dorn nyei jauv, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Aengx maaih taux bieqc taux buov in nyei jauv, ndouv zinh nyei jauv, gorngv waac waaic, waac hlopv, waac cou nyei jauv, gorngv-baeqc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei, zanc-zanc buangh deix sic daaih nyauv ninh mbuo, hoic ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo maiv hiuv duqv, mv baac benx sic nyauv ninh mbuo. Maaih ziex dauh lorqc, nqox hopv diuv, nqox mv ziangh horngh, nqox yangh jauv maiv ziangx. Wuov nyungc ninh mbuo nyei auv mv nzauh fai, ninh mbuo nyei auv mv kouv fai? Kouv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv noic duqv. Maaih deix auv yaac hopv diuv, auv yaac maiv ziangh horngh, auv yaac mingh hienx ganh dauh maiv ziangx. Naaic nqox mv nzauh fai? Ninh mbuo nyei nqox mv nzauh fai? Nqox nzauh nyei lorqc, nqox mv noic duqv. Aengx maaih deix buov in, mv deix yietc jauv ziex nyungc mbuo gorngv mv nzengc. Mv baac naaiv se dongh wuov maiv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo yaac mv hiuv duqv dorngc, ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv duqv ziqc zuiz Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei ei ninh mbuo nyei jauv zoux, weic zuqc mienv mv njaaux mv deix jauv, mienv maiv hatc mv deix jauv, benx naaiv laih hlopv nyei jauv, benx waaic nyei jauv naaic mienv mv hatc. Mv gunv mbuo mienh nyei leiz-fingx maaih njaaux longx nyei jauv nyei, mv baac mienv nyei leiz-fingx mv maaih njaaux taux naaiv orqc. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv faix fim nyei, mbuo maiv dungx hnangv naaiv nor zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo maaih deix gorngv nziex gorngv, nyungc maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh niaa, ninh mbuo yaac zoux deix nyei sic ni, ninh mbuo yaac mingh bingx jienv zoux mienv nyei jauv ni, ninh mbuo yaac maaih hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv ni. Zeiz nyei lorqc. Nduov wuov, da'faanh sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh mbuo mv sienx longx wuov deix, ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei bangc Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo mv njiec qaqv nyei bangc Tin-Hungh, simv naaiv hienx auv hienx nqox nyei jauv, nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv, hopv diuv nyei jauv, buov in nyei jauv nor, maaih Giduc mienh camv nyei, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh kungx sienx nzuih hnangv fai, ninh mbuo sienx hnyouv nyei mv baac ninh mbuo zoux dorngc fai, mv baac maaih nyei ga'fiqv nyei yaac nduov wuov, oix gorngv taux nduov wuov, feix duqv mv maaih mv baac zungv maaih nyei. Maaih deix za'gengh hnangv naaic zoux weic zuqc ninh mbuo mv za'gengh bangc Tin-Hungh orqc. Laaix naaiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz taux 721 taux 722 BC fai ndaangc Giduc wuov zanc, wuov I^saa^laa^en Mienh zuqc Atc^si^lie guaatv I^saa^laa^en Mienh fai ziepc fingx wuov deix mingh Atc^si^lie Deic-Bung. Da'faanh zuqc win-wangv guaatv nor, zungv zuqc heiv sic hoic. Se ih zanc nor, mbuo jiex daaih nyei camv nyei mbuo yaac mv gorngv taux mv baac ih zanc mbuo corc maaih jienv deix naaiv Ukraine caux Russia mborqv jienv jaax yiem. Mbuo buatc ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo buangh nyei sic se dongh naaiv orqc. Zuqc mborqv jaax, zuqc ninh mbuo win-wangv daaih mborqv ninh mbuo nor, ninh mbuo zuqc daix. Zoux auv zoux m'sieqv, zoux auv zoux sieqv nyei mienh yaac zuqc caa. Gu'nguaaz fu'jueiv zuqc mborqv zuqc daix. Ziangh seix mbenc nyei jaa-dingh zuqc luv, zuqc baaic waaic nzengc. Naaiv da'faanh mborqv jaax nyei jauv nor, ndongc haaix zungv maaih hnangv nor. dongh ninh mbuo nyei win-wangv bieqc daaih, mv maaih longc leiz, mv maaih leiz tengx ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih lingc doix-dekc wuov deix, zuqc win-wangv bieqc daaih ei ninh mbuo waaic nyei hnyouv, ei ninh mbuo orqv nyei hnyouv, ninh mbuo oix hnangv haaix nor zoux ninh mbuo zoux. Dongh wuov waaic nyei hnyouv, waaic nyei mienh wuov deix ninh mbuo buatc oix mv maaih zuiz, mv maaih haaix nyungc, ei ninh mbuo nyei nza'hmien, mv maaih zuiz, mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh mbuo oix daix ninh mbuo daix. Ninh mbuo buatc sieqv, buatc mienh nyei auv, buatc sieqv, ninh mbuo mv gunv mienh nyei auv fai buatc haaix dauh nyei sieqv, ninh mbuo oix caa ninh mbuo caa. Ninh mbuo buatc fu'jueiv, buatc gu'nguaaz torngv ninh mbuo nyei jauv, zoux nyauv ninh mbuo, youh huotv ninh mbuo, ninh mbuo oix daix ninh mbuo daix. Ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, ninh mbuo maaih nyei jaa-dingh, zuqc win-wangv dongh jiem nyaanh ninh mbuo oix longc deix ninh mbuo luv nzengc. Nduov, zuqc ninh mbuo mv longc wuov deix ninh mbuo mborqv waaic, baaic taux waaic nzengc. Naaiv se dongh wuov mborqv jaax, dongh zuqc win-wangv hoic nyei jauv. Naaiv se dongh mbuo gorngv taux naaiv se weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zuqc buangh nyei. Laaix ninh mbuo maiv bangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh, maiv ei ninh mbuo nyei Tin-Hungh hatc ninh mbuo nyei waac, ei ninh mbuo nyei hnyouv, ei sueih ninh mbuo nyei eix zoux, ei jienv dongh yiem huingx nzuonx ninh mbuo wuov deix mienh nyei eix zoux, zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz se hnangv nor. Wuov nyungc mbuo nie, mbuo ni, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Ih zanc naaiv, nduov mbuo yaac, mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh daaih aqv, maaih camv nyei sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac mbuo Iu-Mienh zoux aqv camv gau, maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yaac jangx duqv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc faix fim dongh a'jang Tin-Hungh hatc bun I^saa^laa^en Mienh maiv dungx zoux wuov deix sic, maiv dungx zoux wuov deix jauv, maiv dungx baaix miuc-fangx, maiv dungx sienx jaav nyei zienh, se oix zuqc sienx mbuo nyei Tin-Hungh, bangc mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Naaiv se Ging-Sou njaaux I^saa^laa^en Mienh. Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo. Ging-Sou yaac njaaux taux meih. Ging-Sou yaac njaaux taux yie. Dongh mv deix Ging-Sou hnangv naaiv hatc mbuo, heuc mbuo maiv dungx ei mangc nzuonx huing nzuonx mbuo wuov deix mienh nyei leiz-fingx, mv baac oix zuqc ei Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei leiz zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih zanc mbuo buatc maaih camv gau, nduov ei dongh naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei zoux dorngc nyei jauv. Mbuo buatc yiem mbuo nyei ih jaax nyei ziangh hoc maaih mienh yaac camv gau maiv ei Tin-Hungh nyei jauv aqv. Ninh mbuo ei mangc duqv buatc ga'hlen ninh mbuo wuov deix ei ninh mbuo nyei zoux. Ei dongh wuov buoqc zaangc nyei hnoi ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh lorz nyanc lorz hopv, mingh bietv zinh bietv nyaanh, mingh zoux ganh nyungc dongh Tin-Hungh mv a'hneiv nyei jauv, dongh Tin-Hungh Ging-Sou gorngv heuc mv dungx zoux nyei jauv ninh mbuo zoux. Mingh caux ga'nyiec nyei mienh, caux Janx caux mienh, mingh ei ninh mbuo nyei leiz zoux, mingh lorz baaix zienh nyei jauv, zoux mienv nyei jauv, mingh lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, daaih div Tin-Hungh nyei nza'hmien, daaih div Tin-Hungh orqc. Liuz hnangv naaiv mbuo, yie yaac zeiz, meih yaac zeiz, mbuo Giduc mienh, mbuo jiu-baang doic, mbuo yietc zungv oix zuqc faix fim. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang jiez gorn nor, mbuo kungx lorz Yesu nyei mienh longc. Mbuo kungx lorz dongh sienx Tin-Hungh wuov deix, weic zuqc oix zoux daaih, oix bun i hmuangv yietc zungv hnamv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh, oix bun mbuo nyei fun mbuo nyei faqv yietc zungv benx Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac ih zanc gunv zoux gunv daaih aeqv, nduov mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv guangc mv deix leiz mi'aqv. Ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh nyei mienh, mingh lorz dongh maiv sienx nyei mienh hnangv nor longc aqv. Maaih camv nyei, maaih deix corc lorz, mv baac maaih deix yaac mv lorz aqv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv hoqc liuz naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo dauh dauh jangx jienv, mbuo cin-maanc dongh dorh dongh ganh nyungc ga'naaiv daaih zoux mbuo nyei zienh, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, div mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Mbuo mingh guangc namx Tin-Hungh, mingh lorz zoux gong mingh bietv nyaanh. Naaiv mbuo dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih div mbuo nyei Tin-Hungh, yiem mbuo caux Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Aengx mingh lorz dongh wuov mbuo oix nyei jauv, dongh mbuo maaih nyaanh mbuo haih maaiz duqv nyei jauv hnangv, mbuo lorz duqv, maaiz duqv cie nzueic, maaiz duqv mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx longx, mbuo ceix duqv biauv hlo, biauv nzueic, biauv longx. Mv deix yietc zungv naaiv se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo ei jienv I^saa^laa^en Mienh haih hnangv ninh mbuo wuov nor dorngc. Mbuo dorh naaic deix jauv ga'naaiv daaih yiem mbuo div Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo zuqc jangx jienv faix fim dongh mbuo juangc jienv hoqc liuz deix Ging-Sou. Mbuo yaac zuqc jangx jienv gorngv mangc gaax dongh haaix nyungc aeqv, dongh Tin-Hungh nzorng, dongh Tin-Hungh qiex jiez, mbuo zuqc faix fim nyei guangc deix jauv. Yie hiuv duqv gorngv yiem yie mbuo naaiv yaac maaih daaih deix Laauh deic ga'zei guoqv yaac maaih, maaih camv nyei hungx jienv lorz zinh nyaanh nyei jauv, ndo jienv ndo jienv mingh, guangc Tin-Hungh nyei jauv namx jienv namx jienv mingh. Naaiv guaax mbuo nyei hnyouv weic zuqc yietv leih Tin-Hungh go nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh mi'aqv, mbuo ziouc gunv zoux gunv dorngc Tin-Hungh ndo jienv mingh. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh oc tengx jienv mbuo yietc zungv faix fim nyei mbungh jienv ging jienv mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux dorngc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Ziec nqa'haav mbuo ganh yietc zuqc dingc zuiz orqc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, da'nqaang bun fin-saeng aqv. Nor laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng mbenc duqv Ging-Sou longx haic aqv. Mv baac yie ganh gorngv hnangv laaix, yie buatc mv dauh naaiv heuc ndo wuov Sen Saeqv Li, ninh mv baac gorngv, o, laengz zingh fin-saeng njaaux duqv longx haic, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Nor ninh gorngv, yie ganh mv baac oix gorngv deix waac laaix, laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng porv mengh Ging-Sou ziangh hoc yie ganh jangx taux mbuo nyei ih jaax jiu-baang, mv zeiz gorngv jiu-baang hnangv, mbuo ganh nyei maengc yaac caux mbuo nyei lungh, gorngv mbuo nyei lungh ndiev, mbuo nyei guoqv zaangc la'haaix fih hnangv nyei. Aav lamh hnangv I^saa^laa^en wuov zanc fai haih maaih ziex nyungc haih dorh mbuo leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zorqv Tin-Hungh nyei waac leih go, Tin-Hungh nyei leiz-latc leih go, liuz nqa'haav mbuo ganh buangh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nyei sic. Hnangv I^saa^laa^en ninh mbuo zuqc mborqv njaaux kouv gorx, buatc ninh fu'jueiv yaac kouv, ninh mbuo auv-jueiv yaac kouv, zuqc zaav zoux nouh, za'gengh haiz kouv deix naaic weic zuqc ndo wuov ninh mbuo ganh nyei fingx nyei bieiv hnangv dauh Le^hox^mbo^am naaiv, ninh yaac maiv muangx waac Ziouv, ninh yaac mv hiuv Ging-Sou longx, ninh yaac la'guaih dorh baeqc fingx zoux tin zoux deic nyei oc, hnangv gorngv zoux ndo wuov buoqc zaangc nyei biauv yaac la'guaih zoux jiu-mbong, zoux ziex nyungc zorqv niuc fangx daaih zoux bun mienh, bun ndo wuov I^saa^laa^en Janx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei ndo wuov mienh buoqc zaangc dorngc tin dorngc deic nyei, yaac la'guaih liepc ndo wuov dongh mv zeiz Lewi yiem loz Ging-Sou naaic hnangv orqc, ndo wuov zoux fin-saeng fai zoux buoz-loz-hetc fin-saeng naaic zuqc benx Lewi nyei Janx hnangv. Dieh norm fingx nyei ndo zorqv daaih benx naaic, buatc lorngh dorngh dorngc nyei daaih zoux maiv zuqc. Liuz nor, Tin-Hungh taux nqa'haav Tin-Hungh za'gengh mborqv njaaux za'gengh kouv haic. Naaiv yie hnamv, mbuo ih jaax lungh ndiev, ih jaax jiu-baang, hnangv jangx ndo wuov, fin-saeng gorngv nor, buatc jiu-baang maiv ngorc baac nzung sou, maiv ngorc Ging-Sou, mv maaic mbuo ziex buonv. Naaiv mbuo nyei guoqv zaangc, mbuo nyei jiu-baang ih jaax lungh ndiev taux deix ziangh hoc fai? Naaiv mbuo ganh oix zuqc gengh oix zuqc mbungv longx, mbuo ganh oix zuqc mbungv longx. Se gorngv mbuo ganh hnangv gorngv mbuo buatc mbuo deic-bung jiu-baang mienh muoz yietc zungv norm-norm guoqv hnangv nor, ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec fai leih go jienv Tin-Hungh mingh nor, mbuo ganh nyei maengc nor mbuo gengh ganh oix zuqc faix fim. Mbuo ganh zuqc gengh zuqc faix fim. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh faix fim, mbuo aengx tengx jienv mienh muoz tengx jienv faix fim. Daux gaux weic ninh mbuo baeng jienv souv wuonv yiem Tin-Hungh, zorqv Ging-Sou daaih mangc horpc nyei. Nzunc baav ndo wuov hnangv gorngv Le^hox^mbo^am ninh benx bieiv, Tin-Hungh ginv ninh benx bieiv lorqc, mv baac se ninh benx hungh, mv baac ninh maiv haih dorh mienh haih nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nzunc baav za'gengh haiz mv deix, buatc mv deix Ging-Sou za'gengh haiz gamh nziex nyei. Hnangv dongh wuov fin-saeng aqv, dongh wuov hnoi yie fungx dauh ndo wuov gux lorqc, ninh benx gux, ninh gorngv ninh duqv 70, duqv 67 naaiv, ninh gorngv 78 nor ba'laqc. Ninh nyei jiu-baang mv maaih caux buoqc zaangc nyei hnoi, jiu-baang mv maaih fin-saeng mingh, yaac maaih ndo wuov hnangv gorngv jiu-baang bieiv, jiu-baang bieiv yaac mv mingh zoux leiz-baaix. Jiu-baang bieiv weic zuqc leiz-baaix luoqc wuov hnoi mingh tengx Janx bouh ga'naaiv faaux cie, bouh maiv ziangx. Liuz nor, leiz-baaix hnoi hauc zuqc mingh zoux leiz-baaix yaac mv mingh zoux leiz-baaix, zuqc tengx ninh mbuo bouh taux deix ga'naaiv ziangx faaux cie mingh. Nor ninh mbuo mingh mi'aqv. Nor jiu-baang se maiv haaix dauh, maaih deix gux hnangv. Maaih ziex dauh gux, yaac maaih ziex dauh m'sieqv dorn, dauh baav jangc dauh yie naaic mv haih doqc sou. Aav gux ganh nduqc dauh haih doqc sou hnangv, aav zuqc dorh Ging-Sou mv mbenc daaih guai doqc aqv. Yie haiz mv deix waac naaiv fungx bun fin-saeng mbuo muangx wuov, haiz kouv nyei, haiz kouv nyei. Liuz nor, hnamv daaih se gorngv mbuo jiu-baang hnangv naaiv nor, za'gengh ndortv njiec aav lamh hnangv I^saa^laa^en ziangh hoc. I^saa^laa^en ziangh hoc ninh mbuo nyei ndortv njiec nqa'haav liuz za'gengh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux za'gengh kouv haic. Naaiv se laengz zingh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih longx haic. Aengx fin-saeng, tov fin-saeng duqv zipv deix haaix nyungc fai ninh naaiv aengx porv deix bun mbuo duqv hiuv taux ih muonz Ging-Sou njaaux nyei waac oc fin-saeng. Mv zeiz tipv lorqc, mbuo mv tipv haaix dauh. Mbuo mv zeiz tipv, mv baac se laengz zingh fin-saeng die njaaux jienv mingh. Yie yaac haiz hnamv jienv mingh taux gorngv ih jaax hnoi naaic mbuo haiz maaih mienh camv nyei. Yie naaic loz Ging-Sou gorngv taux zinh ndaangc Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun taux I^saa^laa^en Mienh. Liuz Tin-Hungh yaac, taux I^saa^laa^en Mienh mv muangx waac, Tin-Hungh yaac dingc zuiz mborqv njaaux. Mbuo ih zanc daaih mv maaih aqv. Mv deix laaix loz, mv deix laaix gouv jiex mi'aqv. Mbuo buatc taux dongh ih jaax hnoi corc maaih mienh gorngv hnangv naaic, maaih mienh nyeiv jienv, yiem hnyouv nyeiv jienv hnangv naaic. Mbuo buatc taux gorngv dongh mv nyungc mienh nyei maengc naaic, ninh mbuo za'gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Eix leiz gorngv taux gorngv mbuo gorngv taux sienx fim naaic za'gengh gorngv mv gaengh gorngv, mv gaengh haih gorngv maaih sienx fim, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo se haih gorngv duqv cuotv nyungc waac. Naaic mbuo buatc taux maaih deix laaix mbuo mangc ih zanc mbuo buatc taux gorngv ih zanc mbuo yiem jienv siang-ngaengc buv nyei lungh ndiev se yiem jienv Ziouv Yesu nyei gitv lungh ndiev, siang-ngaengc buv nyei lungh ndiev, mbuo mangc jienv maaih deix mienh corc dengh dengh Ziouv dingc jienv zuiz yiem nyei ziangh hoc. Mv baac naaic ninh mbuo zieqv mv duqv, ninh mbuo zieqv mv duqv gorngv naaic Ziouv dingc zuiz ninh mbuo. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc ndongc haaix kouv, ndongc haaix nyei ganh naanh, ndongc haaix nyei ndortv naanc. Mbuo buatc maaih deix ninh mbuo daaih gorngv maaih deix laaix yaac ninh mbuo hiuv duqv, ei Ging-Sou gorngv hiuv duqv zien leiz daaih mv baac corc aengx baamz jienv mingh aengx zoux dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz Tin-Hungh. Ziouv mborqv njaaux mv baac Ziouv mborqv njaaux zieqv mv duqv. Se gorngv mbuo buatc taux gorngv zieqv duqv Ziouv mborqv njaaux nyei mienh naaic, mbuo buatc aengx haih goiv hnyouv nzuonx, mbuo buatc za'gengh longx haic. Mbuo buatc taux gorngv Ziouv mborqv njaaux nyei mienh naaic, Ziouv dingc zuiz ninh mv hiuv duqv daaux nqaang nzuonx, mbuo buatc gorngv taux mbuo buatc gengh korv-lienh oc, gengh korv-lienh. Mbuo haiz jangx taux jangx saeng-die njaaux jienv Ging-Sou mingh jangx taux zanc yiem Việt Nam deic-bung daaih hnangv nor aqv. Zanc mienh namx hnyouv mv ngorc, mienh mv ngorc daaih mingh buoqc zaangc, mienh mv ngorc doqc Ging-Sou, mienh mv ngorc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zinh ndaangc hnoi haiz gorngv naaiv nor maaih yietc buonv nzung, nzung nangv 113 hnangv, mv baac yangh zaux mingh i buo hnoi jauv beu jienv hnaangx mingh lorz taux buonc buonv baaux nzung sou zueiz jienv ceu oc. Zueiz jienv ceu yietc norm leiz-baaix i ziepc baav hnoi ceu taux ziangx dorh nzuonx. Ih zanc naaiv zoux duqv ziangx nzoih zunh daaih 100 lengh cin zinh mv baac mienh zungv maiv oix maaiz mi'aqv. Mbuo gengh buatc, gengh haiz nzauh gau oc, nzauh gau setv mueiz nyei lungh ndiev. Gorngv deix hnangv naaic hnangv lorqc, mbuo daaih setv mueiz mbuo oix juangc jienv daux gaux weic deix jauv. Se nyei lorqc, mbuo ih muonz daaih setv mueiz nor, mv daan mbuo yiem naaiv hnangv, tov yiem naaiv dienx taaih yietc zungv fih hnangv nyei tengx jienv daux gaux weic bun mbuo jiu-baang, lengc jeiv nyei mbuo mienh jiu-baang haih henv jienv mingh, mv zungx haih mau jienv njiec. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv, fin-saeng yietv gorngv taux zinh ndaangc wuov, mingh zinh ndaangc wuov ngorc Ging-Sou, ngorc baaux nzung sou, Ging-Sou zungv naanh mv duqv lorz, baaux nzung sou se mingh cie, se mingh cie, mbuo heuc cie lorqc fai? Cie oc, ceu, ceu. Yie haiz jiex nyei zueiz jienv, zueiz jienv zorqv jienv batv daaih hnangv nor ceu cuotv ziex buonv ziex buonv nyei bun ziex dauh daaih jienv nzuonx, hopv jienv nzuonx, baaux nor haiz gengh se buatc dongh haiz jorm hnyouv gorx buatc Tin-Hungh nyei nzung fai baaux nzung sou gengh jaaix, gauh jaaix jiex jiem aqv, gengh jaaix jiex zinh nyaanh, za'gengh buatc za'gengh longc hnyouv haic. Mv baac ih jaax lungh ndiev hnangv jaax fin-saeng gorngv nor haiz nzauh deix nyei. Mv gorngv daan Janx-Zei deic-bung yie mbuo Taiv deic fai Laauv Guoqv dauh baav nor, Norm baav jiu-baang nor baac nzung sou zungv za'gengh haih zoqc gorx, daaih gox kungx mangc wuov ndaangc hnangv, daaih mv maaih baac nzung sou. Se gorngv mbuo maaih buonc daaih yie siou jienv ninh mbuo nyei biauv la'haaix, mbuo yaac duqv daaih baaux la'haaix nor mangc daaih longx nyei mienh muoz. Hnangv naaiv nqa'haav laaix, ndau wuov guei liemh fin-saeng maaih deix hnyouv tipv fai tipv liuz nor, ndau wuov dangh mbuo nqa'haav daux gaux aqv. Mv maaih aqv, fin-saeng mv maaih. Ok. Haaix nor se dangh tov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux weic taux mbuo nyei jiu-baang mienh muoz dongh zinh ziangh ndau wuov caux fin-saeng gorngv taux yaac lengc jeiv nyei mbuo nyei Taiv deic jiu-baang fai caux ndau wuov Laauh Guoqv jiu-baang, Jaav-Zei jiu-baang, mv gorngv yiem Meiv Guoqv fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo jiu-baang, mv hnangv ndau wuov hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Janx nor, namx hnyouv taux Tin-Hungh leih go buangh kouv naanc nyei jauv. A'jangc caux fin-saeng gorngv naaic, yie zungv haiz muangx haiz fin-saeng gorngv, haaix jangx gorngv mbuo zungv dongh ndortv njiec taux norm ziangh hoc, Tin-Hungh zungv daaih mborqv njaaux jienv ziangh hoc fai nyungc buangh kouv haic dauh baav. Se tov Tin-Hungh tengx oc. Hnangv naaic hnangv laaix tov ndau wuov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux, daux gaux weic liuz nor mbuo aengx duqv dingh njiec aqv. Naaiv mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo haaix zanc doqc naaiv deix Ging-Sou buatc I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc nyei jauv, mv gunv Ziouv Tin-Hungh meih ganh ndongc haaix nyei fiev jienv nqaengc gau, ndongc haaix nyei gorngv nqaengc gau mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ndongc haaix yaac maaih qangx muangx Ziouv nyei waac, mv baac gauh camv ninh mbuo yietv maiv hungh diex, longx nyei hungh diex dorh ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc naaic leih go zorqv ninh mbuo nyei m'zing mangc ganh norm dorngx, mv mangc Ziouv, dorh ninh mbuo nyei diqc daanx mbunh jienv Ziouv, dorh gu'kuotv mbunh jienv Ziouv liuz, aengx zoux dongh wuov Ziouv maiv a'hneiv, maiv zeiz Ziouv nyei za'eix wuov deix doix-dekc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo maaih deix nor, yie mbuo kungx doqc gorngv taux loz-ngaengc waac benx I^saa^laa^en Mienh, benx Yu^ndaa Mienh zoux dorngc deix jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ganh bun meih nyei bou fiev jienv deix Ging-Sou nyei waac daaih njaaux ninh mbuo. Ih zanc taux yie mbuo nyei lungh ndiev, taux yie mbuo nyei ziangh hoc yaac njaaux taux yie mbuo. Tov Ziouv tengx yie mbuo norm-norm jiu-baang, tengx yie mbuo dauh dauh mienh dongh benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh jangx longx naaiv norm dorngx. Tengx yie mbuo zuqc zaah naaiv deix jauv. Mv zeiz kungx Ging-Sou, mv zeiz kungx fiev daaih njaaux wuov gitv lungh ndiev nyei mienh, mv zeiz kungx njaaux I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh hnangv. Mv baac njaaux yie mbuo dauh dauh Giduc Mienh. Haaix dauh doqc naaiv buonv Ging-Sou, Ging-Sou zungv njaaux wuov dauh mienh aqv. Haaix dauh zaah naaiv deix Ging-Sou, naaiv deix Ging-Sou zungv njaaux wuov dauh mienh aqv. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx yie mbuo jangx jienv dauh dauh, dauh dauh mienh, yie mbuo doqc nyei ziangh hoc jangx jienv yie mbuo hnangv haaix nor zoux, muangx Ziouv nyei waac aqv, Ziouv ceix haaix nyungc fuqv bun yie mbuo. Mv baac se gorngv yie mbuo doix-dekc Ziouv, maiv muangx Ziouv nyei waac nor, Ziouv dingc nyei zuiz nqa'haav yie mbuo zuqc ndaam haaix nyungc, yie mbuo zuqc buangh haaix nyungc sic. Tov Ziouv tengx yie mbuo jangx jienv, bun yie mbuo zanc-zanc zaah jienv tengx yie mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac, dorh daaih zoux yie mbuo nyei dang, zoux yie mbuo nyei dorh jauv nyei ga'naaiv, tengx yie mbuo haih lorz duqv buatc jauv mangc jienv mingh lorz Ziouv wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc norm dorngx, weic zuqc yie mbuo yiem Meiv Guoqv yaac buatc maaih jiu-baang doic hnangv nor camv nyei. Yiem Taiv Guoqv, Laauh Guoqv yaac buatc maaih naaiv nyungc, buatc maaih naaiv nyungc jiu-baang doic camv nyei. Yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv yaac maaih naaiv nyungc jauv fih hnangv nyei. Yiem Faa^laangx Deic-Bung, yiem Canada Deic-Bung yaac sienx gorngv daaih fih hnangv nyei, maaih deix jauv daaih baeng yie mbuo leih Tin-Hungh go. Ziouv aac, tov meih oc tengx jienv yie mbuo dauh dauh mv zeiz la'guaih benx hnamv taux gorngv Ging-Sou benx pou-tong nyei sou, mv jienv mv zuqc muangx. Mv baac tengx yie mbuo jangx jienv gorngv, naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo oix duqv longx fai, mbuo oix duqv ciouv fai, yie mbuo ganh dingc. Se gorngv yie mbuo dingc muangx Ging-Sou nyei waac ei jienv zoux, yie mbuo zungv oix duqv Ziouv ceix fuqv bun, yie mbuo zungv oix duqv longx. Mv baac se gorngv yie mbuo doix-dekc, yie mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo funx maiv longc jienv, maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, yie mbuo zungv jangx jienv oix zuqc siouc kouv, oix zuqc maaih norm qangx yie mbuo zungv oix zuqc buangh nyauv nyei jauv, buangh dingc zuiz nyei jauv taux yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo, yie mbuo hnangv naaiv dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Yaac tengx jienv njang hnoi jiex mingh wuov douc yaac fin-saeng mbuo aengx mbenc jienv gong mingh, yaac fuqv fin-saeng caux jiem en fin-saeng yaac zunh doz yiem nduov mienh lunx wuic yiem Taiv deic wuov. Ziouv aac, tov Ziouv dorh ninh mbuo tiuv mienh deix mienh lunx nyei maengc, tengx mienh lunx zieqv duqv ih zanc deix jauv. Ninh mbuo duqv doqc sou hlang, ninh mbuo duqv njiec mungv doqc sou, njiec mungv zoux gong, tengx ninh mbuo jangx jienv mv dungx la'kuqv, mv dungx dorh dongh wuov mangc duqv buatc nyei ga'naaiv daaih div Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei nza'hmien caux Tin-Hungh nyei nza'hmien, nqaeqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv dungx mauv jiem mauv nyaanh daaih mingh zoux dorngc, longc buoqc zaangc nyei hnoi bietv gauh duqv nyaanh camv daaih nqaeqv ninh mbuo caux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac tengx ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ganh longc Ziouv, tengx ninh mbuo yiem haaix yaac baac lorz Ziouv Tin-Hungh, lorz dorngx buoqc zaangc Tin-Hungh, gapv zunv guanh juangc jienv lorz Tin-Hungh nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng. Dieh norm leiz-baaix nor, saeng aac, mbuo daaih taux dongh doix zuqc nduov waac mbuo liepc dingc daaih se benx zuqc Yesu zuqc ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov norm hnoi oc. Liuz naaiv aengx taux leiz-baaix hnoi naaiv se Yesu paan nangh zipv. Fin-saeng mbuo mangc gaax nziex oix zuqc mbenc Ging-Sou mingh zuqc m'bung ndau mv bei, mingh zuqc m'buoqv dorngx mv bei. Nor se mbuo deix mienh muoz oc, tengx daux gaux weic jienv yie mbuo dienx taaih nyei mienh mv baac qiemx zuqc daux gaux camv nyei. Ih muonz mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac, fin-saeng aac, mbuo dingh nzengc mbuo naaiv, mbuo bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Dingh nzengc buangh oc.